كلنا ننسى، مو انت فقط تنسى. ايش اسمه زبواش؟ قلت لك تزبواش. هل تنسى اسمك؟ تزبواش سوى ايميل. كيف تبي زبواش؟ تنسى اسمك؟ تزبواش. لا. تنسى عنوان بيتك؟ تزبواش تجيبوش ادرس. لا. تمام. تنسى الجوال؟ تزبواش تليفونك. لا. صح؟ نعم. في اشياء انت دائما تحافظ ولا تنساها. Здесь вещи, которые ты всегда оберегаешь, не забываешь никогда. العلم هذا لابد تحافظ عليه, لابد دائما تراجعه. Поэтому знания ты должен оберегать, их должен постоянно повторять. في واحد من مشايخنا شنقيط الشيخ احيد حفظه الله يقول يظن الطلاب عندما يقول هذه الأبيات حفظتها يوم كنت في الابتدائي يظن من الابتداء أنا لا أراجع, أنا كل شهر أراجع كل ما أحفظ. Один из шейхов, шейха Айтама, то есть шейха Хейт, он говорит, что когда кто-то слышит, что эти строчки стихов я выучил еще в начальной школе, он думает, что как выучил, больше никогда не повторял. Нет, говорит, каждый месяц все повторяю. نعم. يعني الآن لو تبحث تأتي عند الأطباء طبيب يراجع تجده يقرأ. لازم ويطلع الجديد يقول لازم أنا حتى لا يعني تلغى شهادتي وخبرتي. نعم. إذا человек когда приходит к врачу, он видит, что врач что-то читает, постоянно повторяет, что-то новое изучает, что говорит, чтобы мое свидетельство, чтобы моя работа не пропала зря, то есть это моя работа. كل هؤلاء يعرفوا آيفون 14 كلهم يعرفوا. Все они знают, все знают, что 14 آيفون. يعني في الغالب. صحيح. большинство знают. يمكن أنت ما تعرف. لكن هم يعرفوا. ليش؟ أنا لازم مع المجتمع تعرف. потому что ты в обществе находишься, в котором все это знают. إذا هذا العلم لازم أنت تتابعه. то есть поэтому знание ты должен повторять. تراجعه. повторять, закреплять. نعم تكتب. записывать. تسمع. слушать. تنظر. смотреть. تتكلم. говорить о них. فهمت يا أخي دائما هذا تحافظ على ثروة هذا هو الثروة الحقيقية. то есть это истинное богатство, которое ты должен оберегать. نعم.